Gong-Zoh 1943 wuov pin sou nyei zaang nyei naaiv, mv baac yie doqc nzaangc jieqv ndaangc. Baulo tov mingh Lomaa domh ziuh hungh wuov dunx sic. 25 zaang da'yietv yiemc. Fe^saa^tatv daaih taux ninh nyei saengv, saengv zoux jienv zungx duqv buo hnoi. Ninh cuotv Si^saa^li^yaa mingh Ye^lu^saa^lem. Da'nyeic yiemc. Sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei bieiv ziouc mingh Fe^saa^tatv wuov gox Baulo. Da'faam yiemc. Tov ninh tengx deix ninh mbuo fungx Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo hnangv naaiv nor tov weic zuqc ninh mbuo daav za'eix dangv jienv ndaamv-jauv daix Baulo. Da'feix yiemc. Fe^saa^tatv dau Baulo kuonx jienv yiem Si^saa^li^yaa Zingh. Maiv nangc lauh yie yaac oix nzuonx aqv. Da'hmz yiemc. Se gorngv Baulo zoux dorngc haaix nyungc, haaix diuc, oix zuqc bun deix ninh mbuo zoux hlo nyei mienh gan jienv yie mingh gox ninh. Da'luoqc yiemc. Fe^saa^tatv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv gauh lauh hietc hnoi fai 10 hnoi cingx daaih nzuonx Si^saa^li^yaa Zingh. Da'nyeic hnoi ninh zueiz jienv sic dorngh heuc mienh dorh Baulo daaih. Da'cietv yiemc. Baulo bieqc daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gox ninh wuov deix mienh souv huing gormx lorz zuiz hniev nyei gox Baulo, mv baac maiv maaih yietc yiemc maaih zorng-zengx zien. Da'betv yiemc. Baulo ziouc gorngv jaiv sin nyei waac. Ninh gorngv, Yie maiv zoux dorngc Yiutai Mienh nyei haaix nyungc leiz fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai Lomaa domh ziuh hungh. Da'juov yiemc. Fe^saa^tatv oix Yiutai Mienh a'hneiv. Ninh ziouc naaic Baulo, Meih nyunc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh bun yie dunx meih nyei sic fai? Da'ziepc yiemc. Baulo gorngv, Ih zanc yie souv jienv Lomaa hungh nyei sic dorngh, horpc zuqc yiem naaiv dunx yie nyei sic. Yie maiv zoux dorngc haaix nyungc. Yiutai Mienh ganh yaac zanc-zanc za'gengh hiuv nyei. 11 yiemc. Se gorngv yie zoux dorngc haaix nyungc sic duqv daic, zic duqv daic, Yie yaac maiv ngaengc. Mv baac se gorngv naaiv deix Yiutai Mienh daaih gox yie naaiv deix sic maiv zien nor, maiv maaih haaix dauh maaih leiz zorqv yie jiu bun ninh mbuo. Yie tov bun Lomaa domh ziuh hungh siemv zuiz. Fe^saa^tatv caux ninh nyei gunv sic mienh caangh laangh liuz, ninh ziouc gorngv, Meih tov Lomaa hungh siemv zuiz wuov nyungc, meih zungv oix zuqc mingh Lomaa hungh wuov aqv. Dauh Fe^saa^tatv caux Aa^qe^paa Hungh caangh laangh. Nqa'haav lauh deix Aa^qe^paa Hungh caux Mben^ti mingh Si^saa^li^yaa Zingh wuic buangh Fe^saa^tatv caux ninh nziaauc. Yiem wuov camv hnoi deix nyei, Fe^saa^tatv zorqv Saulo nyei jauv gorngv mbuox hungh diex. Ninh gorngv, Maaih laanh mienh, Felix cuotv wuov zanc, zorqv ninh kuonx jienv naaiv. Yie mingh Ye^lu^saa^lem wuov zanc, sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox daaih gox ninh, yaac tov yie dingc ninh nyei zuiz. Mv baac yie dau ninh mbuo hnangv naaic zoux se maiv horpc Lomaa Mienh nyei leiz. Maiv gunv haaix dauh maaih sic oix zuqc bun ninh caux gox ninh wuov deix doix zengx cingx daaih zorqv ninh jiu bun haaix dauh. Gox ninh wuov deix mienh daaih taux naaiv yie maiv ngaih. Da'nyeic hnoi hnangv yie mingh zueiz sic dorngh heuc mienh dorh Baulo bieqc daaih. Gox ninh wuov deix souv jiez daaih, jiez sin daaih gorngv, mv baac maiv gox hnangv yie laaic ninh mbuo oix gox nyei orqv sic nor. Ninh mbuo kungx nzaeng taux ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz hnangv, yaac nzaeng taux laanh mienh mbuox heuc Yesu. Ninh daic mingh mv baac Baulo gorngv ninh corc ziangh jienv nyei. Yie maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor bieqc, mbenc naaiv deix sic. Ziouc naaic Baulo ninh nyunc mingh Ye^lu^saa^lem dunx naaiv deix sic fai? Mv baac Baulo tov mingh domh ziuh hungh wuov siemv, yie ziouc heuc baeng dorh mingh kuonx jienv zuov, taux yie maaih ziangh hoc cingx bun ninh mingh Lomaa Hungh wuov. 22. Aa^qe^mbaa gorngv, Paaux gorngv mbuox Fe^saa^tatv, Yie ganh yaac oix muangx ninh gorngv. Fe^saa^tatv gorngv, Wuov nyungc, njang hnoi meih duqv muangx ninh gorngv aqv. Baulo yiem Aa^qi^paa Hungh nyei nza'hmien. 23 yiemc. Da'nyeic hnoi Aa^qe^paa caux Mben^itc zorng nzoih caux domh baeng-bieiv mbuo caux wuov norm zingh zoux hlo nyei maaic mengh dauh nyei mienh houc jienv bieqc hungh jaax nyei domh wuic dorngh daaih nzoih. Fe^saa^tatv heuc mienh dorh Baulo bieqc daaih. 24. Fe^saa^tatv gorngv, Aa^qe^paa Hungh caux yiem naaiv nyei zuangx mienh aah! Meih mbuo buatc naaiv laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem caux yiem naaiv nyei yietc zuangx Yiutai Mienh nauc jienv gorngv, Ninh maiv horpc zuqc maaih maengc ziangh aqv. 25. Mv baac yie zaah naaiv naaic ninh maiv buatc ninh dorngc haaix nyungc zic duqv daix ninh. Ninh ganh tov bun Lomaa domh ziuh hungh dunx sic, yie ziouc dingc hnyouv fungx ninh mingh. 26. Mv baac yie lorz maiv duqv haaix nyungc sic fiev bun Lomaa hungh, yie ziouc dorh ninh daaih naaiv meih mbuo nyei nza'hmien, yaac lengc jeiv nyei yiem meih, Aa^qe^qi^paa Hungh nyei nza'hmien weic zaah naaic ninh. Yie cingx daaih maaih waac fiev. 27. Weic zuqc ei mbuo hnamv fungx zuiz-mienh mingh yaac maiv maaih gox ninh nyei waac se maiv horpc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Tin-Hungh bun mbuo doqc nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, ceix cong-mengh ceix qaqv bun oc.